Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн 97-мӗш концерт сезонне уҫрӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗн сцени ҫинче Чӑваш Республикин ертӳҫин гранчӗпе лартнӑ ҫӗнӗ программа пулчӗ. Пулса иртни ҫинчен Александр Осипов сюжетӗнче. Пандемине пула халӑх юратакан ушкӑнӑн кӑҫал ҫав тери кӑткӑс та йывӑр лару-тӑрура ӗҫлеме тивнӗ. Программӑна республикӑмӑр ертӳҫи гранчӗпе хатӗрлени ҫӗнӗ мелсем шырама хистет. Паллах, вӑй кӳрет тата куракан умӗнче яваплӑха та ӳстерет. Программӑна концерт йӗркинчен урӑхларах тӑвасси пирӗн ансамбльшӗн пӗрремӗш хут мар. Хальхинче ӑна хатӗрлекенсем пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитиччен пӗр спектакль евӗрлӗ тӑвас тенӗ. Программӑра пӗтӗмпех пирӗн республика ҫулӗ ҫинчен каланӑ япаласем пулаҫҫӗ. Унта ӗнтӗ пирӗн хор классики те ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗлле лартнӑ тахӑсем те пулаҫҫӗ. Вӗсене пире ку программӑна тума Елена Олеговна Еледеева режиссер тата Анастасия Мужикова балетмейстер питӗ пысӑк пулӑшрӗҫ ӗнтӗ. Вӗсен ҫавӑнпа та кунта программӑра пӗренчен фольклорлӑ кӗвӗсем, хамӑр оркестр вылять, а тепринчен юри хальхи эстрада темӗпӗр ӗнтӗ музыка, электронлӑ музыка та янӑрать. Ҫавӑн пек ӗнтӗ тума шутларӑмӑр. Пурнӑҫ кустӑрми тесе ят панӑ ҫӗнӗ программӑна. Ыттисенчен самаях уйрӑлса тӑрать вӑл. Концертӑн тӗп шӑнӑрӗ, режиссура сценарийӗ. Сцена ҫинчи тӗп сӑнар видеопроектор кӑтартакан пысӑк йывӑҫран хатӗрленӗ урапа. Музыка пӗтӗмпех ҫак урапа ҫаврӑнса пынине кӗвӗлесе пыракан фонограмма. Чӑваш халӑх тата композиторсем хайланӑ юрӑ-ташӑсем сцена ҫинче вӗсемпе килӗшӳллӗн тухрӗҫ. Турра шӗкӗр вӗсене оркестрпа хор чӗрӗллех янратрӗҫ. Программӑна унӑн авторӗ пӗр шухӑша чӑмӑртаса спектакль евӗр тӑвас тени куҫ кӗрет. Анчах та музыка, уйрӑмах фонограммӑпа чӗрӗ сасӑсен янравӗн уйрӑмлӑхне пӑхӑнмасан, режиссура тӗллевӗсемпе ӗҫӗсем кӑлӑхах пулма пултараҫҫӗ. Шел пулин те, сасӑн ҫак икӗ мелӗ чӗрӗ концертра нимле те пӗрлешеймерӗҫ. Пурнӑҫ кустӑрмипе фонограмма кусрӗҫ те кусрӗҫ чӑвашӑн илемлӗ пурнӑҫӗ вӗсен тӗксӗм мӗлкисем айӗнче вӗтӗ те сумсӑр курӑнчӗ, артистсене шеллес килсе кайрӗ. Ҫав вӑхӑтрах хорпа балет ӑсталӑхӗ пирки уйрӑммӑн каласа хӑвармалла. Хор оркестрпа пӗрле те, хӑй тӗллӗн те акапелла ҫав тери таса та витӗмлӗ янрать. Балет артисчӗсем хальхинче кунта соло ташлакансем те пулчӗҫ. Професси тӗлӗшӗнчен питӗ илемлӗ те чӗрӗ. Программӑра ҫӗнӗ костюм нумай. Вӗсем питӗ хитре, чаплӑ та хаклӑ пир-авӑртан ҫӗлени тӳрех курӑнать. Кун пирки ансамбле ятарласах саламламалла. Ҫӗнӗ программӑна патшалӑх гранчӗпе хатӗрлени пултарулӑх ушкӑнне самаях пуянлатнӑ тата сумлӑх кӳнӗ. Кунсенче ҫав пандеми вӑхӑчӗнче ниҫта тухмасӑр ҫӳресе паянхи кун эпир ҫакӑн пек илемлӗ уява килтӗмӗр. Студентсене те илсе килтӗм, педагогсем те пӗрле ӗҫлетпӗр. Эпӗ те училище культуринче ӗҫлетӗп те кунта ӗҫленӗскер-ха ӗнтӗ икӗ ҫул ӗҫлеместӗп. Чӑваш ансамбльте главный балетмейстер пулса ӗҫленӗччӗ. Вара тата питӗ кӑмӑллӑ пек туйӑнать, мӗншӗн тесен кунта манӑн эп лартнӑ ташӑсене те кусок пулсассӑн та, эпизодсем пулсассӑн та курма питӗ хапӑл. Ансамбль спектаклӗсене театр мелӗпе пуянлатас тӗллев халӑх ӳнерӗпе усӑ куракан хальхи мел. Ун евӗр йӗркепе халӗ уҫӑ лапамсемпе стадионсенче усӑ кураҫҫӗ. Малашне республикӑмӑр уявӗсенче вӑл пире урӑхла курӑнасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Владимир Синдеев, оператор.